Nyob zoo cov phooj ywg foob swm txhua tus nyob rau ntau ntau lub teb chaws. Kuv yog Xyooj Yis. Ntawm no kuv yuav rov qab los koj qhia ib lub looj mem uas yog hais tias yog looj mem xya lub hnub qub cug tis ntiaj teb los yog daug ntiaj teb no na. Lub looj mem no nws yog ib lub tshwj xeeb uas muab koj qhia rov qab rau peb cov kwv tij phooj ywg txhua tus nyob thoob plaws hauv daim av no uas yog tus nyiam tsum ntshaw raug txog fab looj mem uas yuav kawm los ua kev txuj kev ci kev txawj ntse rau yus tsev neeg Hmoob na cov phooj ywg. Lub duab no yog lub duab thib peb los yog peb muab hu tias yog phaj thib peb. Tam sim no lub ntuj tseem tsaus, ib pliag saum no yuav pom kev zus tuaj, ces nej yuav pom cov toj roob hauv pes no zoo li cas rau li cas no na. Tam sim no lub ntuj tsaus ces tseem yuav kaj ntug xwb. Yog li no zej zog tseem tawm paj pauj, lawv tseem tawm fais fab ntsa iab. Qhov no yog ib lub nroog vam meej kuv muab npauj coj los ua ib qho kev kawm los yog kev txuj ci rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau thoob ntuj uas tsis hais sab Xov Tshoj teb los yog Tuam Tshoj teb thiab sab ntuj num no, uas tus muaj kev nyiam tsum ntshaw raug kawm ua txuj ci. Lub nroog no yog kuv npauj los ua ib qho kev kawm. Nej ntsia seb tam sim no tseem tsaus tsaus ntuj lawm, lub zos no los yog lub nroog no tawg paj pauj yog ib lub looj mem tseem ceeb na. Cov nkoj yeej tseem khiav zom zaws hauv lub niam pas, xa cov neeg mus mus los los thiab ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj. Tam sim no qab ntug pib liab lawm na, hauv ntuj los yog na, hauv ntuj pib liab lawm, pib ntsa, lub hnub yuav pib tawm na. Nej ntsia tam sim no lub hnub twb tawm txog rau pem tim hauv ntuj lawm na. Ces yuav pom tus duab hnub ci tuaj rau hauv lub nroog no. Sab ci ntawd pom ci tuaj rau cov toj roob hauv pes thiab cov zej zog nroog mus rau lub niam hiav txwv. Sab nraum no yuav ua tus duab ntxoo ntis, yuav pom cov toj roob hauv pes ci zuj zus tuaj. Qhov ntawm no yuav qhia tau tias kaj ntug lawm. Cov phooj ywg txhua tus na, nej ntsia, kuv yuav muab lub looj mem no coj los qog qhia rau peb sawv daws yam ceev ceev lawm xwb. Lub no qhia tias xya lub hnub qub qaum ntuj los yug ntiaj teb. Xya hnub qub qaum ntuj ntawd nyob rau hauv Suav teb muaj ib txoj dab neeg, yog xya lub hnub qaum ntuj los rau sab Kuam Tooj los daug yug ua ib tug me toj uas yog me toj vaub kib. Muaj ib tug los pav nws hmoov tsis txog, nws twb nplua nuj lawm, tiam sis thaum nws ntiav tus xeeb xeeb ntawd, tus xeeb xeeb tau coj mus cog rau pab nws raws li lub siab xav, tab sis qhov kawg luag hais tias nws qhov xauj laj ntawd nws los tsis txog, los yog hmoov los tsis txog ces tau plam mus lawm. Yog li no kuv yuav muab lub no coj los qog qhia rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob hais tias yog ib lub looj mem tseem ceeb, yog looj mem vaub kib uas yog xya lub hnub qub qaum ntuj uas yog North Star nyob rau sab qaum teb hauv lub ntiaj teb no, nej ntsia sab nruab ntug uas yog lub hnub qub tshob dej na. Yog li no lub chaw no nws zoo li cas, yuav qhia rau sawv daws pom kom yooj yim. Tom qab tod nws muaj yog xya lub roob los mus sib xab xeeb, luag hu tias yog xya lub hnub qub qaum ntuj, yog lub looj mem hmoov ntoo na. Vim hais tias lub sab tod nws yog lub roob ntoo, yog lub roob poj koob yawm txwv los yog lub thais tsw sa. Thaum nws nqis los hauv qab no, nws yuav los xeeb ua cov roob zeb roob tsuas, yog lub roob hluav taws. Tom qab ntawd nws yuav los hauv qab no, yuav los dhau ua lub tiaj tiaj tus ntev ntev li no yog lub roob hmoov av na. Ces txuas ntawd los tus me toj ib nyuag nkhaus zog rau tom ntej los xeeb ua lub pov roob kub. Ntawm lub pov roob kub yuav los txav zog tom ntej no los xeeb ua lub roob dej. Nej ntsia na, caj ntawm no yog lub roob dej lawm. Thaum nws los xeeb tau ua lub roob dej sawv tau zoo nkauj no, nws yuav los xeeb ua lub roob ntoo, yog ob lub hauv qab no puav leej yog roob ntoo tag nrho. Thaum xeeb tau lub roob ntoo lawm, ces nws yuav nqis los hauv qab no laug kiag los mus xeeb ua lub roob hluav taws. Ces lub roob hluav taws nws yuav los xeeb ua tus me toj, yog lub roob av. Saum no yog tiaj tiaj na, yog tus me toj vaub kib. Ces nej ntsia, ntawm no yog tus vaub kib, muaj taub hau muaj tes muaj taw. Sab tom no yog sab taw xiv, sab tom no yog sab taw laug lawm na. Thaum nej mus saib lub teb chaws twg yog nws los nrim li no ces yog tus me toj vaub kib. Lub chaw no yog hu tau hais tias yog me toj vaub kib. Qhov no yog nws txoj hlab ntawd yug ntawm lub roob hluav taws los. Lub looj mem no yog looj mem hmoov ntoo no na cov kwv tij phooj ywg. Nej ntsia tam sim no kuv npauj qhov no, cov niam dej yeej muaj ob peb tug los sib chab sib chaw los tshuam. Cov tsheb train los yog lub fais fab yeej khiav tas zaj tas zog mus los ob tog rau lub station ntawm no na, los txo cov neeg. Tam sim no nruab hnub lawm yuav pom zoo li no na, zej zog ncees ai. Cov neeg mas yeej tawm caij lauj fais mus mus los los tas zaj tas zog li na. Ces peb ho yuav los mus saib rau cov tsev 24 50 xab no. Kuv npauj kom cov bus no nws yuav tsum los mus thauj cov neeg doi xas nyob rau ntawm kev tsheb no. Cov neeg los nres rau ntawm qhov kev uas ntawm no yog ib qho xais tau tias neeg tos bus na, ces lub bus yuav los thauj cov neeg, ces ib co ho tawm, ib co los nce bus ces lub bus yuav tau mus lawm. Tus twg ho los ua qab yuav los tos lwm lub yuav tau los nres rau qhov no na. Peb muaj txoj highway khiav tawm mus rau lub nroog sab tom ub tom no. Nruab hnub txoj kev tsheb no yog kev tsheb highway, yog kev tsheb loj lawm, muaj peb lees mus peb lees los na, yeej khiav ceev kawg nkaus li. Tsheb yeej tsis so li na, tej tsheb no. Ntawm no yog txoj kev nkag tawm los mus rau hauv lub nroog uas cov zej zog nyob raws li tej thaj tsam chaw pem toj nram hav. Sab laug sab xis yeej pov puag lub chaw no zoo heev, xws li yog nej mus ntsia, yog lub chaw twg nws pov puag zoo li no, es phua tus me toj rau hauv nruab nrog li no, Tsheej Looj thiab Paiv Fum pov puag tag nrho laug xis. Muaj cov nruab nrog hauv pov puag zoo li no ces yog ib lub looj mem uas zoo heev na. Yog looj mem nom mem tswv ua faj ua fwv muaj nyiaj nplua nuj lawm. Sab hauv cov yau hauv no los yeej puag kawg nkaus. Zaj ntsuab thiab tsov dawb yog ob peb txheej nyob rau sab laug sab xis los yeej khawm tau zoo zoo. Cov niam looj mem loj loj zoo li no peb Hmoob peb cov laus kawm tau tsawg kawm tau pis peb thiaj li tsis tshwm cov neeg tseem ceeb los mus ntaus faj ntaus tiam ntaus puas xyoo no txij puag thaum khiav rau Suav Tuam Tshoj teb los mus rau Xov Tshoj Nyab Laj teb, Thaib teb thiab Nplog teb, tuaj mus txog rau teb chaws Mes Kuj. Nyob hauv ntiaj teb lawv muaj xya yim yam uas yog tseem ceeb uas coj los sib rho ua ke koom tau ib txoj sia nto. Ces haiv neeg twg yog paub txog qhov ntawd ces haiv neeg ntawd ciaj neeg thiab muaj teb chaws na. Peb Hmoob peb paub ib yam xwb twb tau doctor, ces luag mas ib yam xwb puav leej tau doctor, tiam sis thaum luag yuav xya yim yam coj los ua ke ces luag yog doctor thiab tiam sis luag yog pramacas hauv lub teb chaws lawm. Cov zej zog ntawm no kuv ua thov qhov tshua tshab sab tom ub tom no na, cov kev phwj kom nws mus los sib cuag tau. Txawm yog nkhib roob nkhib hav li no xwb los peb yeej ua tau kev tsheb mus rau tej zej zog thiab ua txoj kev kom sawv daws mus los tau yooj yim, mus ib nta roob ib nta tsua, lub neej vam meej pem suab yuav tau ua li no lawm. Thaum peb tho txoj kev mus li no peb yuav tho rau nruab tid uas yog tsis yog tus tho saum uas npoo av no na, yuav tau tho rau hauv tus txha lawm uas yog tus pob zeb lawm na, thiaj tsis raug tus me toj. Cov kev ntawd nws yuav tuaj mus sib chab sib chaw nqis rau lub nroog sab nraum no na. Thaum tuaj txog qhov no yuav nqis tshuam txoj no, txoj no yuav tuaj mus rau ob txoj highway sab nraum ub na. Tam sim no yuav rov qab tsaus ntuj, ces thaum txoj kev tuaj pem, tuaj rau ntawm no, ntawm no yog ib lub tsev tam luaj saib kev ruaj ntseg. Qhov no yog txoj kev loj, yog txoj kev freeway uas nws los nqis rau lub nroog ntawm no na. Cov me nyuam tsev nyob raws ntug kev no, cov no yog cov tsev yau, nws tsuas siab txog li ob peb xab xwb. Tsaus ntuj zuj zus lawm ces lub nroog no lawv yuav rov qab tawm fais, lub hnub yuav poob rau npoo ntuj npoo teb lawm. Nej ntsia nawb, cov kwv tij phooj ywg los yog kwv tij neej tsa, thaum lub ntuj qi qhov muag lawm ces lub ntiaj teb yuav rov qab tsis pom kev, toj roob hauv pes yuav rov qab dub nciab nciab, tib neeg yuav tsis pom kev ua noj ua haus, thiaj li yuav tau siv hluav taws xob coj los pab zej zog, taws hluav taws xob kom pom kev, muaj tsheb mus los sib cuag, ces thiaj li mus laj mus kam los tau, ho yuav mus ncig teb ncig chaw los thiaj mus tau. Zoo li no luag teb chaws vam meej ces luag zoo li no, luag yeej nruab hnub hmo ntuj tsheb yeej khiav vij voog. Tus so kuj so, tus pw kuj pw, tus tawm mus laj mus kam los yeej tseem mus, ho tus ho yuav xa zaub mov tawm zoo li yam li lub tsheb uas kuv build, lub ntsuab ntsuab lub van no, nws tab tom tseem xa cov khoom tawm mus rau tus customer, los yog lub tsheb company no nws tseem tab tom xa cov khoom tawm. Qhov no yog lub tsheb lag luam. Hmo ntuj no los luag yeej tseem ua hauj lwm xa tej khoom no mus rau tej lag tej luam, tej kiab tej khw, muag tawm tas mus li kom luag lub tab laj nws yuav tsum mus tau. Yog li no lub teb chaws los ua hauj lwm 24 xuab moos, lub so so lub ua los tseem ua, li no luag thiaj muaj noj muaj haus thoob lub ntiaj teb, thoob qab ntuj na cov kwv tij neej tsa. Tam sim no tsaus ntuj lawm peb ho tig los saib rau sab tom no. Sab tom no yog ib qho chaw kuv build ob txoj kev loj, yog xaim nqis los mus xwb, los sib tshuam na. Xaim ntawd puav leej kev loj, yog kev loj los pem roob loj los, los ib nta roob los cuam tshuam ua ke qhov no, lub los nqis nroog kuj nqis, lub ho yuav hla dej txoj kev mus rau sab nim no pem toj no yuav mus lub nroog nraug ub los kom mus tau zoo. Yog li no peb ho tig los saib tias ua li txoj no ho yuav mus li cas. Thaum zoo li no lawm peb yeej ua tau kev kom mus rau saum ib nta tiaj li no mus nqis rau hauv tiaj ob txoj los sib tshuam, ces yuav rov qab mus nkag qhov tsua, yog qhov roob. Txoj kev tho roob yog nkag rau hauv lawm. Txoj sab tom no yog txoj tab tom tuaj mus uas lawv tuaj nraum ub, tuaj tshwm rau sab nraum no, ces lawv yuav nqis tuaj mus rau lub nroog no. Ib co lawv yuav nqis rau lub zos no, ib co ho yuav nce ncaim tawm ntawm txoj kev no mus rau saud, mus rau cov zej zog nyob raws li lub chaw looj looj mem no sab nrov qaum roob uas yog sab pem thaiv tswv sab lawm. Yog li no nej ntsia qhov no, txoj kev lauv fais fab los yog lauv train nws los hauv, tab sis peb txoj kev uas yog txoj kev freeway nws yeej tseem los hla dej los qis. Txoj siab yuav mus rau lub roob sab tim ub, yuav tau ua siab npaum li no thiaj li yuav mus nce nto lub roob tid uas yog mus tau ncaj. Tsis tas hais tias yuav tau ua mus nkaus nkab nkaus kheev es tshuv loj tshuv lees nce lub roob ntawd li. Tsuas yog kom cov tub txawj tub ntse yuav tau xyuas hais tias thaum tho lub roob no mus tshab rau sab nraum no, tsis pub raug txoj mem toj uas yog kom tho kom qis zog txoj mem toj los saum toj, vim txoj mem toj yuav los saum tus chua av uas yog cov nqaij, ces txoj kev yuav tho hauv tus sai zeb uas yog tus txha na. Peb tho li no xwb yog xyuas zoo zoo lawm yeej tsis raug tus mem toj puas tsuaj. Lub ntawm no yog lub uas khawm fais fab uas los yog ib lub uas ua hluav taws xob rau zej tsoom sawv daws siv. Lub no peb hu tau tias yog power nuclear. Lub no tsim kho rau hauv ib lub teb chaws twg ces yeej muaj fais fab loj thiab puv ntoob rau lub nroog ntawd siv pem toj nram hav tau tag nrho tsis txhob txhawj lawm na. Yog li no peb ho saib tias ua li txoj kev ntawm no nws ho mus tsis tau lawm, ho yuav tawm lub nroog no mus li cas rau sab nraum ub thiab. Nws yeej tho roob qhov no nkag qhov no ces mus puag saum ib nta toj, ib nta roob li siab siab puag saud lawm na. Txoj los qis hauv no kuj yog los ib nta, ho txoj siab siab puag saum roob ces mus puag saum no lawm na. Mus tshab rau sab tom no, yuav nkag cov khib roob khib hav no, mus sib chab sib chaw, ces mus ua ke tshuam rau ob txoj, ib txoj mus ib txoj los, los txog qhov no cov tsheb coob coob kawg nkaus lawm. Ces lawv yuav los mus nqis rau lub nroog sab tom ub. Tsaus ntuj lawm ces peb mus saib nroog me ntsis li no na. Nej ntsia thaum lawv los pem los, lawv yuav los nqis rau lub nroog no, tej kev no ua li no xwb txawm yog khib roob khib hav los tsheb yeej khiav tau ceev heev txog 120. Nyob li yam li sab Thaib teb thiab teb chaws Nplog yeej khiav tau ceev npaum li ntawd na. Thaum lawv los nqis rau lub nroog no, ib nrab yuav los tuaj laj tuaj kam rau lub nroog sab nraum no, ib nrab ho yuav mus kev deb thiab. Cov los rau lub nroog no lawv yuav los tawm txoj no, tawm li no na. Qhov ntawm no yog ib qho chaw ncig ua si tsim los rau tej phooj ywg los yog zej tsoom sawv daws tau tuaj mus so ncig ua si so laj so kam thaum lub caij nyoog yus los nyob. Dhau ntawd peb ho yuav los saib hais tias ntawm no yog dab tsi. Qhov no yog tsim ua ib lub tsev kho mob loj coj los kho mob kev tiv thaiv kev mob kev nkeeg kom noj qab nyob zoo na. Tam sim no yuav rov qab pom kev zuj zus tuaj lawm na, ces nej saib peb lub nroog no yuav rov qab pom toj roob hauv pes. Cov kev kuv npauj no yeej mus los tau thoob plaws rau hauv lub nroog no thiab cov zej zog tom ub tom no na. Nej ntsia txoj kev los sab tom lub nroog sab tom ub los mus, uas yog lub sab roob nraum no, lawv los nraum no los mus, lawv yuav los tawm rau qhov no. Thaum lawv los tawm rau qhov no mas lawv los ceev heev li na. Cov los hauv ces los ncaj mus rau lub nroog sab nram ub lawm, ho cov los sab pem no ces yuav los rau hauv lub nroog uas sab ntawm no thiab yuav mus rau sab tom ub na. Cov los ncaj yuav nqis raws txoj no mus rau sab hiav txwv uas yog mus rau sab txoj kev loj sab tom ub lawm. Nej saib ntawd, ntawm no yog kuv npauj hais tias cov tsheb tam luaj no thaum lawv muaj xwm ceev mas lawv yuav khiav ceev npaum li cas thiab lawv yuav tawm lawv lub teeb ntsa khiav li no na. Ces nws muaj xwm ceev heev kub heev, ces ceev heev txog qhov no xyov yog nws mus dua twg lawm. Kuv ntes tsis tau tias nws mus dua twg lawm, tab sis mas thaum lawv ntes ib tug tub sab los yog lawv muaj xwm ceev mas lawv yuav tso teeb li no. Peb rov qab tig los saib rau ntawm no, cov nkoj no lawv yeej khiav mus los tas zaj tas zog 24 xuab moos, xa neeg thiab xa kev lag kev luam los nkag rau lub nroog no na. Cov no yog cov kam paj loj na, cov kam paj loj no nws yeej muaj txog li ntawm plaub tsib xab mus rau tsib rau xya yim xab na. Mus kev deb, lawv yuav los nres rau ntawm lub chaw ntawm no, xa cov tsheb tawm thiab cov neeg. Ho ib co tsheb yog cov yuav los nce nkoj, ib co neeg los yog cov yuav los nce nkoj, ces ho yuav mus kev deb thiab na. Ntawm no yog qhov chaw thaij the cov dej phem ua dej tuag ntaus mus ua dej zoo. Lub fais fab no yog fais fab dej los kev cua dej, pab cuam ntaus cov dej thiab cov fais fab kom nws muaj kev siv tau rau ntawm lub chaw kev ntaus cov dej phem no na. Nej ntsia tam sim no ob peb lub no, ob lub no tab tom xa neeg los nres yuav los nqis rau lub chaw no na. Ces peb yuav pom tau hais tias ua li pem no yog lawv tawm dab tsi los. saib lawv tawm neeg coob npaum li no hauv los na, tawm tsheb npaum li ntawd los na. Ces xa tsheb thiab xa neeg los pawg pes lug no ces lawv yuav los nqis rau lub nroog no. Kuv npaj lub chaw npas rau pem toj no kom cov neeg los nres, lub npas los nres siab zog pem toj thiab cov neeg los nres pem no, hauv no thiaj tsis busy vim tias thaum lawv xa los nres li no ces tsheb yuav busy heev li. Qhov ntawm no yog ib lub chaw tua hluav taws pab tiv thaiv kev ruaj ntseg thaum muaj hluav taws kub ntxheb ntxhov. Lub teb chaws yuav vam meej yuav tsum muaj tej nkoj cua los yog nyob hoom ya npauj ntws li no xa lag luam thiab neeg mus los sib cuag zoo rau tej teb tej chaw thiab nroog ob tog. Yuav tsum muaj kev tsheb mus los sib cuag, khiav mus los sab laug sab xis, cov mus los muaj, cov los los muaj li no na. Yuav tsum muaj fais fab rub ua ncej hluav taws xob coj los rau sawv daws siv rau zej zog. Yuav tsum muaj kev los train los yog los fais fab uas yog cov tsheb train uas mus los tau ob tog uas khiav ceev tshaj plaws kom thauj tau tej kev lag kev luam uas yog sab nruab nqhuab na, los yog thaj npaub. Nej ntsia lub nyob hoom no tab tom ho los nqis lawm. Lub no los kuj rwg los tsaws tib yam lawm thiab. Nkawd kuj ua hauj lwm ceev kawg nkaus, xa kiag khoom xwb, ces nres kiag me ntsis xwb, ces yuav rov qab ya mus lwm qhov, vim hais tias txhua txhua vib nas this mas yog nyiaj kub thiab kev vam meej nkaus xwb na. Yog ua li cas lub no ho nres lawm? Vim tias nws tos ib lub tab tom ya yuav los tsaws na. Nej saib lub liab tw ya los lawm na. Yog li no thaum li no lub ntsuab tw nws thiaj tau tos, lub dawb ntawm no nws yuav tau tos lub ntsuab tw ya tso, thiab tseem tshuav ib lub uas los, ces yog li no nws yuav tau nres tos na. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj sab Suav teb, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, uas yog poob rau cov teb chaws txom nyem tom qab, peb sib sib hlub nawb mog. Yog hnub twg peb sib hlub txaus, Ces tej kev vam meej no, tej nkoj huab nkoj cua no nws yuav los txog peb lub xub ntiag zoo li qhov kuv npiauj los ua ib qho kev kawm no. Yog hais tias peb Hmoob tsis sib hlub, niaj hnub sib tshom, niaj hnub sib ntaus sib tua, sawv daws tsis sib pab tsis sib haum xeeb ces peb tsuas pom daim duab li no coj los tso tawm ua dab muag rau sawv daws saib lawm xwb. Hmoob txoj kev npau suav ntshe los tsis txog li nawb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Es yog li no, txuas qhov no tod kom sawv daws sib sib hlub, es tej no muaj ib hnub twg ces yeej yuav los ti peb sawv daws lub xub ntiag xwb nawb mog. Es nej nyob rau lub teb chaws twg los nej yoog lub teb chaws ntawd kom muaj kev vam meej thiab kev txawj ntse. Tsis tas li ntawd, hais txog lub looj mem no yog ib lub looj mem kuv muab coj los qog qhia rau sawv daws xwb hais tias yog looj mem vaub kib, yog ua rau lub nroog twg tau zoo li lub looj mem no, ua lub nroog twg yog xeeb tau li no lawm, ces lub teb chaws ntawd yuav ruaj khov thiab vam meej ncoo ko mus ib txhiab ib txhis tawg paj paug muaj noj muaj haus. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj muaj ib lub, nyob rau teb chaws Nplog kuj muaj ib lub na. Hais txog looj mem vaub kib, leej twg muaj koob hmoov lub qhov muag pom tseeb, saib tau tseeb, nrhiav tau zoo, tus ntawd yog tus yuav tau txais koob hmoov thiab. Es sawv daws kom muaj siav muaj zog noj qab nyob zoo. Lub ntuj tsaus lawm ces kuv tsuas tso daim duab los tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub caij nyoog. Ua tsaug.